Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi le 8 Zanvye. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. Labank Santral i dir ki prosesis pour ferm Labank Habib in byen ale e ki larzan ki kliyan pankor reklanmen i ganny transfer kot Labank Santral. En komite teknik in fer en premye rankont pour diskit polisi an sa ki konsern peyman allowance tan servis dan servis piblik. Minister Lanvironnman pa pe pran okenn aksyon kont PUC apre ki dyezil sorti dan enn zot tenk ti devers dan lanmer Praslin. E Sid Afrik, trwa dimoun in mor e plis ki 300 lezot in ganny blese apre ki de tren in fer kolizyon dan kapital pei, Pretoria. Nou al lo bann detay aprezan. Bann kont ki kliyan Labank Habib pa'n reklanmen in transfer kot Labank Santral e aprezan sa bann kliyan pou bezwen al laba pour reklanm zot larzan. Sa i form parti prosesis pour ferm Labank Habib ki Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir pe al byen. Gouverner Labank Santral i dir ki annan 230 kont kliyan Labank Habib ki'n transfer kot Labank Santral apre ki zot met pa'n al kot zot labank pour reklanm zot larzan dan sa dele letan ki zot ti'n gannyen pour fer li. An tou, i annan 587 709 roupi 34 sou, 200 ero e 568,75 dolar ki'n transfer kot Labank Santral, kot i pou reste ziska ki zot met i al reklanm zot larzan. Sa transfer neseser akoz sa labank in fini aret son bann loperasyon biznes parey i ti'n ganny lord avek Labank Santral konman parti prosedir pour li ferm net isi Sesel. Le 28 Desanm ti dernyen zour ki sa prosesis in arive kot tou bann manm piblik, kliyan ki ti annan okenn keksoz pour fer avek sa labank, zot in nabou fer zot tranzaksyon. E sa prosesis depi ler Labank Santral ti donn Habib laprouvasyon pour li ferm son laport Sesel an Septanm, in al byen. Nou pa'n ganny bokou konsern. Lamazorite kliyan ki ti annan kont avek Habib in nabou transfer zot larzan dan en lot lenstitisyon. E Lendi le 31 Desanm, bann larzan ki bann kliyan pankor pran ti ganny transfer kot Labank Santral. I annan en prosedir ki'n ganny etabli pour sa bann kliyan kapab al reklanm zot larzan. Zot bezwen ekrir en let kot Departman Financial Supervision, kot Labank Santral, e dan sa let zot bezwen provide en pe bann dokimantasyon avek. Par egzanp, zot proof of ID, either, for example, zot NIN, oubyen si zot bann etranze, zot passport. E also zot bezwen donn nou bann detay zot kont, kot sa larzan pou ganny transfer. As well zot bann contact details, for example, zot telephone number, or si zot annan email address also. So that way, nou kapab kontakte zot pour advise zot si sa prosedir in fini ganny konplete. And normally, pou pran nou apepre, on average, 2 zour pour konplet sa process, if everything is in order. Pour transfer bann funds pour bann kliyan, i free of charge. So Labank Santral pe absorb sa cost. Sa ki nou pa fer Habib, petet absorb sa kou transfer ki dimoun pankor transfer. Ler nou ti anons ki Habib pe ferm son laport, nou ti dir ek Habib pour dir i bezwen absorb sa fre ki bann kliyan ti bezwen peye. Me la ki sa larzan in vin kot nou, vre i annan en realite pour dir Habib i devret anmas sa, petet anmas sa kou. Be la i responsabilite Labank Santral. E ou konnen, i tou en prosesis ki nou pe pas ladan, nou pe regarde, akoz bomaten nou'n asize, nou'n fer en refleksyon lo la nou osi, pour dir, eski nou dir sa kliyan peye, me selman bann kliyan ki'n pran larzan avan, in free. So, i en desizyon ki nou'n pran pour dir, ok, Labank Santral a pran sa kou, e ler nou regard larzan ki la, ki kot nou, pour nou transfer, i pa bokou larzan. Me anmezir ki Labank Santral i reget lanvironnman finansyel, e si demen nou annan en lot lenstitisyon ki nou bezwen fer en prosesis parey, eski nou pou fer, eski Labank Santral pou absorb sa kou? So, i tou en regard prosedir e ki mannyer sistenm i bouze dan lefitir. Sa bann larzan ki pankor reklanmen i lo bann kont personnel e akoz, dapre Gouverner Labank Santral, ki zot met pankor vin devan. I annan dimoun ki kapab aletranze akoz ler sa prosesis ti komanse, i annan dimoun ki ti aletranze ki'n fer son prosedir pour transfer son larzan. Me petet pa tou dimoun, petet ler in asize in realize i annan li 200 roupi dan en kont, eski i pou al fer sa prosedir pour li transfer sa larzan? So, ou kapab annan bann larzan ki'n la pour en bon pe letan ki kont pa'n ganny touse ditou, oubyen bann dimoun ki aletranze ki pa war li viab pour fer sa transfer. So, sa larzan i pou reste ek nou, parey bann lezot larzan ki nou apel sa abandoned property pou avek Labank Santral. Dapre Labank Santral, preski tou bann loan kliyan Habib in fini transfer, sof trwa ki ankor pe finalize. Antretan, Labank Santral pe kontinyen gard sa hotline nimero 2 51 00 25 ki kliyan ki oule reklanm zot larzan i kapab telefonnen pour okenn ransennyman, e sa hotline pou kontinyen reste ouver menm apre ki Labank Habib in rann son license ki kliyan i kapab servi pour okenn konsern vizavi tranzaksyon ki'n deroule pandan sa prosedir. La, Labank Habib pe finaliz son bann prosedir administratif pour li rann son license e fermen lafen Fevriye. E avan konmans prosedir pour li fermen, Labank Habib ti anploy 12 travayer, ladan 10 Seselwa. Demars i pe fer avek sipor Labank Santral pour ed zot ganny en lot lanplwa, sirtou dan sekter finansyel. Gouverner Labank Santral i dir ki sa laspe in deroul byen e osi bann peyman ki zot ti devret gannyen. Bann travayer in ganny peye zot larzan, baze lo bann negosyasyon ki'n ganny fer avek Minister Lanplwa. Tou travayer in reganny en plas, zot ti pe rod landrwa pour mete, ki mannyer sa in ale? Lo komansman, Labank Santral ti koz ek tou bann labank, akoz i annan bann loportinite dan sistenm finansyel e pa zis dan sistenm banker, dan bann lezot lenstitisyon ki fer avek finans. E nou okouran pour dir tou bann dimoun in war en loportinite dapre sa ki zot santi zot anvi fer, akoz nou pa kapab enpoz lo en dimoun pour dir li al dan sa direksyon si li santi i devret fer en lot fason. So, nou'n met bann swa e i depandan sa ki zot anvi e zot in fer zot swa. Boner an Mars sa lannen, en polisi ki pou gouvern peyman allowance mansyel pour bann travayer ki annan 5 an e plis dan sekter piblik i ekspekte vin an fors avek tou bann detay. En komite teknik ki pe travay lo sa polisi in deza konmans rankontre e i pe dirize par Sekreter an Sef Servis Piblik, Madanm Jessie Esparon. Ti dan prezantasyon bidze le 5 Novanm lannen pase ki Minis pour Finans, Msye Maurice Lousteau-Lalanne, ti anons lentrodiksyon sa allowance. Sa komite teknik i en komite entern Departman Ladministrasyon Piblik, DPA, avek reprezantan Biro Prezidan, Madanm Yvonia Richardson, e Sekreter Prensipal pour Finans, Msye Damien Thésée, ki'n partisip konman envite. Sa komite dirize par Sekreter an Sef Servis Piblik, Manmzel Jessie Esparon. Travay sa komite se pour prepar en polisi ki pou gid lenplimantasyon peyman bann allowance long service ki pou varye ant 500 a 4000 roupi pour travayer ki'n fer ant 5 an konsekitif ziska plis ki 40 an konsekitif dan servis piblik e ki pa lo kontra. Manmzel Esparon i dir ki annan en kantite konsiderasyon resours imen ki antre ladan. Premye meeting ki nou'n fer, nou'n koz en pe lo sa bann diferan sitiasyon pour nou met dan sa polisi pour anmenn kot gouvernman pour aprouve. Fodre dimoun i annan son plen 5 an. Plen, plen 5 an in la, in travay. Nou pran konsiderasyon si en dimoun in al lo konze, bann konze legal ki donnen, par egzanp, maternity leave, i konte, son konze dokter ki gannyen, si dan sa limit, i konte konmsi pour fer li sa full 5 an. Nou'n koz lo la. Apre, nou'n koz lo si ou annan en break dan servis, si, dizon, ou'n resign, ou'n ale, ou'n retournen, ki mannyer nou pou met sa. Apre, nou'n koz lo bann sitiasyon transfer, nou annan ou sorti dan en minister, ou al dan en lot, servis kontinyen ou pa. Zot in osi abord size bann travayer konman cleaner e sekirite, bann servis ki gouvernman i kapab pran dan bann sours an deor servis piblik. Bann dimoun ki lo nominal roll, savedir dan bann pos ki'n fini etabli dan gouvernman e ki dan bann pozisyon permanan, osi byen ki bann travayer part-time. Dimoun ki travay part-time lontan, i la i pe travay, e en part-time employment, savedir en dimoun ki travay i mwens ki 25 erdtan dan en semenn, kekfwa i vini de, trwa fwa par semenn i travay, e annan dimoun in menm retire lo part-time employment, savedir bann dimoun ki pa kapab pran en lanplwa full-time, sa osi nou pou kont zot, nou'n koz lo la. Apre, nou'n dir, se bann dimoun ki lo bann saler 1 a 5 ki pou ganny sa allowance. Si okenn dimoun i lo kontra, li pa pou tonm dan sa kategori pour li ganny sa long service allowance. Selman si par kont en dimoun ti deza pe ganny son long service allowance, apre in ariv lo kontra, sa ki in gannyen i retenir kot in arive, i pa pou ganny tire. I annan rezim taks ki Manm Zil Esparon i dir pou aplike lo sa allowance, parey lo tou lezot allowance, parmi plizyer lezot detay ki dir zot pou bezwen travay lo la. Fason ki sa bann allowance pou enpakte lo bann lantrepriz piblik e parastatal, parey SEYPEC, SCAA, PUC e STC, pou osi ganny konsidere. Zot pa depan lo bidze gouvernman, zot annan zot bidze pour zot. Nou ava anmenn sa devan gouvernman, ki mannyer pou fer an term bann lantrepriz piblik. Petet i ava dan zot diskresyon, konman petet osi zot ava bezwen donnen, sa i ava en detay polisi ki gouvernman i ava deside pour dir son bann public enterprise ki pou fer. Sa polisi pou ganny enplimante apartir le 1 Zilyet. I pou donn tou dimoun son bout ki due. 5 an, 10 an, 15 an, 20 an. La sa premye peyman. Apre, anmezir dimoun i due, tanzantan i gannyen. Prezan ler ou'n ariv ou tour ankor dan 5 an, ou a ganny ankor, ou azoute lo la. Koumsa i pou marse. I pou si ongoing. Gratwite ki bann travayer servis piblik ki annan long service touzour depi 5 an montan i gannyen pou osi reste. Sa sonm i varye ant 10 000 roupi pour 5 an e 10 an, ziska en maksimonm 30 000 roupi pour servis 40 an e 45 an. Sa bann sonm ti pran lefe konmansman 2016, swivan bann revizyon. Minister Lanvironnman ki dir ki pa pe sarz PUC pour sa lensidan kot petrol ti devers dan lanmer Sanmdi, Baie Ste Anne Praslin, me pou plito travay pli pros avek li pour fer sir ki zot dekouver tou bann evantyalite. Sa ti ariv apre ki petrol sorti dan en tenk ki ganny servi pour prodwi elektrisite kot sa stasyon ti pe devers dan lanvironnman. Aparaman, tou travay pour netwaye landrwa kot dyezel ti koul dan lanmer, kot enn bann tenk stokaz dyezel obor stasyon ki prodwi elektrisite Baie Ste Anne Praslin, in konplete. Sa ti enplik bann travayer PUC, SEYPEC e Lanvironnman. PUC in konfirme avek medya ki sa deversman in arive akoz enn son bann tenk ti'n andomaze. PUC in reisi repar sa tenk e tir tou bann karbiran ladan. Antretan, i pe esper bann eksper enternasyonal pour fer lenspeksyon lo sa tenk ki'n ganny andomaze e osi lo lezot tenk. PUC deza ti pe fer en legzersis o nivo nasyonal, tou bann landrwa kot i store son bann stok dyezel, pour avek en konpannyen etranze, pour more or less fer X-ray, akoz sa ou bezwen fer X-ray pour vwar lentegrite bann tenk. So, zot ti deza pe fer sa legzersis e zot pou kontinyen fer sa, par egzanp, la Praslin osi, pour vwar lentegrite bann lezot tenk. Obviously, sa enn ki'n leak, i tre klerman ki bezwen annan serten reparasyon bezwen ganny fer. E atraver sa X-ray ki sa konpannyen a fer osi, i a fer serten rekomandasyon si bezwen plis reparasyon ganny fer, ouswa ganny ranplase, then PUC a pran aksyon. Minister Lanvironnman in osi felisit PUC lo fason in reazir e dir ki sa lensidan pa'n okazyonn gran dega enportan. An term lenpak lo bann lespes, pwason, ensidswit, nou pa'n war vizibleman okenn lenpak mazer ki'n arive. Donk, erezman, i pa en gro kantite. E osi, mon krwar, PUC osi in reakte vitman, nou'n kapab fer sa bann clean up vitman. Minister Lanvironnman pe al travay pli etrwatman avek PUC pour ranforsi bann mezir pour redwir lenpak bann tel lensidan alavenir. I deza annan bann mezir, par egzanp, pour kontrol si i annan spill, ensidswit, ki kapab end up dan lanvironnman. Me ansanm nou'n agree ansanm avek PUC la pour vwar ki mannyer nou kapab ranforsi sa. pour fer sir ki dan lefitir bann evantyalite pa repete an relasyon avek sa. Donk an prensip, mon krwar nou'n ganny bon koperasyon avek PUC dan zot response e la osi nou'n agree osi ki nou pou kapab travay ansanm pour fer sir ki sa landrwa Praslin, Baie Sainte Anne, i safe as much as possible ki en tel lensidan i pa repete. Bann pri pour vizit bann park nasyonal dan pei pou ogmante byento. Sa i pri ki bann viziter etranze i peye a sak fwa ki zot al dan bann landrwa parey. Curieuse i premye park nasyonal ki pou annan sa sanzman komansman Zen sa lannen. Zil Curieuse i parmi bann park nasyonal ki ganny plis viziter isi. Curieuse, parey bann lezot park nasyonal dan pei, i ganny administre par Lotorite Park Nasyonal, SNPA. E depi le 1 Zanvye sa lannen, sa lotorite in vin endepandan avek gouvernman. Sa i vedir ki i pa pou ganny sibvansyonnen avek gouvernman e i pou depan lo reveni ki i fer. Se pour sa rezon ki SNPA pe revwar zot bann pri pour viziter etranze. Olye pey 200 roupi, viziter pou aprezan pey 300 roupi. Bann pri ki Sef Egzekitiv SNPA, Selby Remy, i dir i fer 10 an depi ki'n ganny revize. Bokou dimoun i dir ou value for money. So nou pe esey fer li ki kot nou fer pri monte, nou osi azout serten keksoz. E nou pe konmans li lo Curieuse akoz Curieuse nou pe al envestir en kantite larzan dan sa lannen la, nou pou envestir pres en pti git plis ki 8 milyon roupi pour nou upgrade bann fasilite, e nou krwar ler nou'n fini sa, bann dimoun ki pou vin lo Curieuse, zot pou satisfe avek sa servis. So by the time sa pri monte, preski tou bann fasilite nouvo pou nou osi fini pare lo Curieuse. SNPA i dir ki zot ekspekte anmas 3 milyon roupi avek sa sanzman dan pri dan park Curieuse depi Zen ziska Desanm sa lannen. Dapre sa lotorite, sa sif i ekspekte 6 milyon toulezan. Zot in dir ki sa larzan ava kapab ed zot avek bann depans an plis ki zot pe fer pour amelyor servis ki zot ofer. Annefe, i annan plizyer sanzman lo zil Curieuse ki zot pe travay lo la. Ou konnen, zot pe pey en entry fee, zot pe ganny en servis ki en pe pli meyer, so pou annan sa restoran, i pou annan sa barbecue area ki nou pou refer, nou pou osi met en sistenm fotovoltaik. So, Curieuse nou le run li purely lo solar energy. Tou sa bann fasilite ava ganny powered par solar energy, plus nou bann fasilite akomodasyon ki nou annan pour staff. E osi Curieuse nou pou met en nouvo trail, en. Pou annan en nouvo trail ki nou pe mete, ki pou anmenn dimoun lo montanny pour ganny en zoli view anler. Msye Remy in osi dir ki an se moman zot travayer i ganny serten defi, sirtou letan pour kolekte larzan ki bann bato dan park i devret peye. Sa i bann bato ki pe anmenn touris. In dir ki an Avril, zot pou enplimant en nouvo sistenm ki pou fer sa louvraz pli fasil. Avek sa electronic payment system, ou bezwen peye avan ou antre. E nou rangers i zis fer en pti louvraz verifikasyon e nou pou annan en landrwa spesifik kot ou bezwen pase avan, kot nou verifye ki ou'n peye, e sa i pou en sistenm very modern, en pti parey kat koko, kot i parey en telefonn, zis nou scan ou tiket e i antre dan nou sistenm otomatik. So nou pa pou bezwen prezant tay avek dimoun lo sa kote. Lotorite Park Nasyonal in dir ki la ki zot finansyelman endepandan, zot oule envestir e amelyor servis ki zot ofer. Zot in dir ki sa pou amelyor zot limaz e montre manm piblik ki zot en lotorite ki serye. Apard Curieuse, SNPA pe osi travay lo rezerv Veuve La Digue e lezot park nasyonal pour reviz pri ki bann viziter etranze i peye. Pour note, bann rezidan lokal pou kontinyen kapab vizit bann park nasyonal gratwitman. Lapolis in raporte ki Alex Moses, en zonm 38 an ki reste Zerizalem dan distrik Au Cap e ki ti'n ganny raporte manke pli boner ozordi, in aprezan ganny retrouve. Dan sports chess, le de zwer ki ti'n al partisip dan sanpyona bann amater Namibi, Derricka Figaro e Andre Stratonovich, in retourn dan pei ozordi apremidi. Le de zwer in konn bon performans dan sa tournwa ki ti konmanse depi le 31 Desanm e terminen yer, menm si zot pa'n reisi ganny en pozisyon lo podyonm. Derrica Figaro in termin setyenm lo klasman zeneral parmi 19 zwer e Andre Stratonovich in fini senkyenm apre ki i rat en pozisyon meday par zis lanmwatye pwen ler i perdi dan dezyenm round. Lo klasman zeneral, Stratonovich i termin senkyenm parmi 16 zwer sorti dan nef diferan pei. Sa de zwer chess ti retourn dan pei ozordi apre zot bon performans dan sanpyona bann amater ki ti pe fer Namibi. Woman Candidate Master Derrica Figaro in fini setyenm lo klasman zeneral pour bann fanm dan kategori rating anba 1700 pwen, lo 5 pwen swivan senk viktwar dan sa sanpyona akote kat defet. Pourtan, Figaro ti'n byen konmanse avek de viktwar dan premye de round. Figaro in dekrir son performans konman tre bon. Eksperyans ti vreman memorable, mon kapab dir, akoz nou pe zwe ek bann fiy dan nivo Lafrik. Me an zeneral, mon en pe satisfe, me mazorite mon dezapwente akoz bann zwer ki mon ti kapab fer pli byen, zot in prepar pour mwan. Sa preparasyon ki mon'n fer kont zot, zot in kontratak mwan, mon'n perdi serten game eleman. Lo laspe emosyonnel, mon krwar mon'n tro emosyonnel ek sa game. Ti annan game ki mon ti pe gannyen, sa in vin en fakter ki'n fer mon ganny defet. Me lo nivo mon bann teknik, mon krwar mon'n war sa bann amelyorasyon ki vreman enportan. Me i annan ta eleman ki mon'n aprann dan mon bann game ki mon'n war ki mon bezwen improve. 5 lo 9 li menm, li en keksoz, mon kapab dir, pour sa premye amater, i en keksoz oke. Me mon krwar avek fer koreksyon, mon kapab war ki mon kapab fer pli byen. Derrica in osi fer resorti ki nivo Lafrik i kontinyen monte e sa enn tournwa i enn son meyer pour sezon pase. Premye de game actually, nou'n byen prepare avek Led Andrew. Nou'n byen prepare pour nou oponan, ki zot bann oponan ki pe vini, ki bann stil zot in vini, so nou konnen. Aktyelman, nou bann 50% preparasyon in mars lo sa de oponan. Lo trwazyenm, lo katriyenm game, sa de game i vreman, like, markan, akoz sa bann preparasyon ki mon'n fer kont sa trwa de oponan in vin diferan. Zot osi in fer zot preparasyon kont mwan, sa par egzanp, konman soke, i annan nouvo oponan ki'n vini, mon'n sirpriz mwan menm, mon pe zwe mon fason, mon pa'n marse. Sa i bann lenstan ki mon ti pe, ler sa de, mon'n perdi sa de game, ti en pe tousan. Sirtou mon ti kapab gannyen, me mon'n bring back the spirit, parey zanmen dir, pour kontinyen fighting, kontinyen, menm gannyen, pa gannyen, gannyen, met sa kouraz bann game. Apre tou sa bann konpetisyon, i toultan annan nouvo keksoz pour aprann. Se Zanbyen Constance Mbata ki sanpyon sa tournwa amater pour 2018. Li menm, li, ou pe get nivo chess Lafrik ki vreman ankourazan, sirtou bann pei sid Lafrik pe met sa lentere, bann zenn pe met lentere dan chess, pe fer sa sakrifis pour vin zwe chess pour 6 zour, e pour war konmsi sa konviksyon e nivo stil chess li menm, li totalman diferan. Ou pa pe kapab demande bann fiy ki pli ba ki ou, bann garson ki pli ba ki ou, tou pe vini pour avek sa lespri gannyen. Nouvo teknik pe vini, nouvo fason stratezi, e mwan ou bezwen, like, prepar ou lekor toultan. E mon krwar se pour leson ki nou'n aprann, like, li menm li chess pe devlope, mon war mon stil pe devlope dan sa nouvo era, mon aprann keksoz ki mon kapab fer pli meyer, sirtou mon bann opening ki mon ti pe mal fer, mon kapab dir, mon bezwen rearanze, aprann plis theory, asize ek li pour rekonpran. E mwan, sa ti en bon leksperyans pour mwan. Pe look forward pour mwan asize, fer koreksyon pour mon game. Zonm, FIDE Master Andre Stratonovich in rat en plas lo podyonm par lanmwatye pwen e termin senkyenm lo klasman zeneral. Stratonovich i termin avek 5.5 pwen apre trwa viktwar, senk draw e zis en defet. Fodre dir ki sa zwer ti san okenn defet ziska dan nevyenm round, letan i perdi kont Sid Afriken Bawoudien Shebier. San dout, sa i dezyenm meyer performans pour sa zwer an 2018 apre son partisipasyon dan Chess Olympiad. I dir ki dezapwente ki i pa'n reisi mont lo podyonm. Actually, it's just a half point. Yeah. Like, the last round messed everything up, so otherwise, yeah, I would have become second. But it's like that, you know, you learn from the mistakes that you do, and it was, like, long tournament, and was, like, very strong and tough. And, yeah. In the end, I'm still happy. It was a good competition, and next time I'm gonna try to do it better. Yeah. Andre Stratonovich ti unbeaten dan 19 rankont enternasyonal avan defet dan dernyen round kot sa tournwa amater. Sa i pli bon parkour ki en zwer ki pe reprezant Sesel in deza fer dan chess. Lo kote zonm, pour kategori anba 2300 pwen rating, se Zanbyen James Dimba ki venker avek 7 pwen. Li osi in enpresyonnen avek nivo, me pour sa enn konpetisyon, Stratonovich i konnen ki in aprann bokou. E sa osi in en tre bon leksperyans. Honestly, so my opponent has nothing to lose. I knew just a draw would be enough and have not lost any match so far. And he could play, like, all in. Like, he could just risk everything. Because if he lose or not, it doesn't matter for him. But for me, like, I had to play really precise, and he was a good opponent. And it's a pity, you know, but I have to be focused to the last move, to the very last move. There was the opportunity to keep easily a draw. I missed this, and that's what bothered me a bit, you know, just to miss this opportunity. And so it shows me, like, you have to keep your focus on top, up, and that's what I'm trying to do next. They're tactical, they're quite sharp, but, like, middle games, end games, so that's, the end games is the boring stuff in chess, but I noticed there are some weaknesses in their games, and I try to benefit from that. So, but, like, this competition is so close, it's so competitive, so that, like, even the number two lost, like, the first three matches, something like that. I was like, wow, so anything could happen in that tournament. Bann venker sa tournwa amater Namibi i kalifye pour Lakoup Mondyal Chess Amater ki pou fer Meksik sa lannen. Aprezan, napa dout ki Derrica Figaro ek André Stratonovich i enn bann meyer zwer chess pour lannen 2018. Touzour sports, naze, en seleksyon nasyonal i Sid Afrik pour en kan lantrennman, preparasyon pour Zwe de Zil ki pou fer Moris pli tar sa lannen. Dan lekip ki'n fer sa deplasman, i annan 12 garson e trwa fiy, e sa premye kan lantrennman pour sa lannen i pour 3 semenn. Delegasyon naze ti kit pei yer. Dernyen konpetisyon pour bann nazer ti sanpyona group laz ki ti fer Pralen an Desanm. Apre bann festivite Nwel ek lannen, travay serye in repran avek sa premye group ki'n al Sid Afrik. Lekip i konpri 12 garson, sa i Dean Hoffman ki osi kaptenn sa seleksyon, Thierry, Damien e Bertrand Payet, Luke e Joshua Miller, Simon e Mathieu Bachmann, Tyler Fred, Adam Monchéry, Alain Vidot e Nathan Nagapin. Apre i osi annan trwa fiy, sa i Lily Mason, Kema Elizabeth e Isabelle Labuschagne. Lantrener lekip i Vanessa Naati e sef delegasyon i Ronald Wong, ki osi en manm egzekitif Lasosyasyon Naze. Pandan sa 3 semenn ki sa bann nazer pour Sid Afrik, zot pou baze dan sant performans Stellenbosch ki dan lavil Cape Town. Zot lantrennman laba pou dirize par de lantrener nasyonal Sid Afriken, sa i Cedric Finch e Graham Hill. Lantrennman pou deroul toulezour eksepte Dimans. Apard fasilite naze, sa sant formasyon Sid Afrik i osi annan lezot fasilite, par egzanp gym e stad atletik. Deplasman sa lekip in posib gras a Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, e Lasosyasyon Naze. Sa preseleksyon nasyonal naze pou retourn dan pei Dimans le 27 Zanvye. E avek sa nouvel spor, nou ariv ver lafen sa bilten. Avan terminen, nou repas lo bann pwen prensipal. Labank Santral i dir ki prosesis pour ferm Labank Habib in byen ale e ki larzan ki kliyan pankor reklanmen in ganny transfer kot Labank Santral. En komite teknik in fer premye rankont pour diskit polisi an sa ki konsern peyman allowance tan servis dan servis piblik. Minister Lanvironnman pa pe pran okenn aksyon kont PUC apre ki dyezel sorti dan enn zot tenk ti devers dan lanmer Pralen. E Sid Afrik, trwa dimoun in mor e plis ki 300 lezot in ganny blese apre ki de tren fer kolizyon dan kapital Pretoria. E se avek gran tit ki nou'n ariv a lafen nouvel pour tanto. Mersi pour ou ki'n swiv e bonswar.